بچانا ہے۔ ہم ہیں اراکان روہنگیا سلویشن آرمی، آزادی کی ہے ہماری یہ کہانی۔ Uçá. Caira wara rukóta uçá. Honódin hána no hós fela, tor bafdada firi hána no hós fela. Sólor fuañti náki cóure gussó gola diyós. Uçá zenar fua uçá. Uçá zenar fuain. Caira baijjé uçá beggún zenar fuain uçá. Tor maa boinor uddá suda foittó, héñça sudir fua hála. Héñça sudir fua hála hána hoódde uçá sólo gussó di. Tommar héñçar mazé háiye sór no lage héñça sudir fua. Ó héñça sudir zenar fua. Héñça sudir caira baijjé héñça sudir fuain. Caira baijjé héñça sudir fuain, beggún héñça sudir fuain. Caira baijjé táile kilip fán héçe far gorá diyo héñça sudir fuaindor héçe. Héñça sudir zenar fuaindor héçe. Héñça sudir zenar fuain beça tura caira baijjé héñça sudir fua. Héñça sudir fua, tommar héñçar mazé sudir sór no lage héñça sudir fua. Tommare Mog bagine diyo sór no lage héñça sudir fua. Ó héñça sudir fua. Sólo gussó di hoódde no uçá, tommar héñçar mazé hoór maijjé sór no lage no uçá. Ó héñça sudir caira baijjé héñça sudir fua hála. Héñça sudir fua hodin hábi de tarare loi. Hodin hábi héñça sudir fua tor físale así. Así, así. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára fura Rohingya zati bái boinaindor abas keéngorí social media mazé bon óibo. Social media zeriyóre Bangladecór zobinot asé, endilla oinno oinno decót asé, ze zeddúrot asé eddúror mazé abas yián bon no óibo. Hottún foijjonto bon no óibo? Yiánor bodola zetékkal niki fura Rohingya zati ókkole loi no fari, etékkal foijjonto Rohingyar abas bon no óibo. Eçé ehóno social media mazé có házaro group asé, házaro group bát ókkolor mazé Muhammad Yasinor hotá baade, Muhammad Yasinolla hái afsús baade, Arkan Salvation Army Jamaat ibálla afsúsot baade, eçé oinno kessú hoódde nái. Fura Arkan Salvation Armyr lussán óiye dé, beci óite beci yián tó hoddinor bútore 14 tarikká lussán zibá goijjé. Arkan Salvation Army Jamaat ibá boinné lóti ettór lussán, endilla lussán Bormar hókumot Mog bagi dunúa miliyóre dó gorí no fare. Endilla Bormar hókumot Mog bagi, Rohingya Mog bagi, iín bekkúne miliyóre dó 14 tarikká zibá niki lussán goijjé, eddúr lussán gorí no fare. Kintu ebaror mazé eddúr foijjonto fura Rohingyare lussán gorí felaiyé. Hókkor jamaator beci óite beci lussán goijjé. Te keéngorí Rohingya zati ókkole abasore bon goríbo? Bon goríbar, Rohingya zati ókkole abasore bon goríbar endilla honó rasta nái dé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor bái, asá yó tuñí bái keén asó, bála asó na? Onora asé yián, ítara cíkai diye hono bo, aijjó alhamdulillah zana asé, andaz hóbor asé onottú na. Ehón ekká hotá hoi de hériya. Ei hísabe onora hás gorí de asé, ki gorí fela. Ze Facebook ottú faiyó, ze YouTube ottú faiyó, ze group ottú faiyó, ba amma ekká tani fela betor. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, Allah cúkuriya baade onor cúkuriya, onora beggún gom asó buli acá gorí. Ó, yián tó ekkán post dahá zar, ziyán Cristianor fadori hodiri uggwá tarar ibarat asé, tara mane fuñze. Lekin yián añárar uggwá freedom fighter loi de asé, taalukot asé buli beca beci bái ende sinta gorer, perecani gorer. Endilla beca beci social media modde duñrat asé. Lekin yián sóiyi no, yiánor de asé onora farat dóile remove goron cúndor óibo. Yián de asé aró Mog ókkole ítara hañsé zat dóile ítara aró ar dhikka gorí bái uar zinda táke dóile aró beci ki goríbo, aró pressure dibo, sap dibo. Toi yián no, yián de asé, July 29 tarikor modde asé, tuille de uggwá de asé, Simple Boy TikTok account or modde saile onora faiba. Toi eddúr eriya. Assalamu alaikum warahmatullah. Cúkuriya.